Fólín Gráinne agus fáilte seachadí Déana. Is Muicín Gráinne agus inniu tá muid a gáil Muicín Taisce dhéanamh le bhfuil go airgid a chuinál sábhailte agus a daisce. Na chuilte go hálainn agus tá se an éasca le duine. Ní le cúpla rud a taistil, taistil rins glú, paintina, popar nuachtáin, cárta, scubanna, bordéil, sisúr agus sílim go muid réile tasú. Nis, an chéadú dhéanamh muid ná, fá buidal fála costa le seo nó cipicin cantágaí Somália, agus samas chun corp an Muicín éana. Nis camas drom chu bra mína chu réad agus lena sníana tá muid gáil popar nuachtáin áil, agus beag an glú, smúd gáil a ramúid istí a papír maché. Mar sin, chud neart glú ag mar seo, is meas gan go glú agus iscetán, agus go sé bra éasca mar sin. Béirt neart go seo chu réad, bail chu fad timpeall, tug sé rionnta amach má achas fuú a dhéanamh mar breanú sé aontacht nuair sé créachnaí. Mar sin leanart mar sin an bail chu fad timpeall, grama síos go má, mar seo. Tóigh sé pís a fádart a seo dhéanamh. Mar sin béring a ágáil a fed písín, le trimú, béir se ágáil a fed pís níos fuide ná sin, ach idir an dálín, tá ceann dianta amsa. Agus tá sé trimí agus bra crua. Agus tá sé bra mín chomá. Mar sin na chéidir deile tá muid gáil a duine na tá muid gáil a féinteáil. Agus sílam gur dá bán dear go bhíonn ar Muicíní. Mar sin, fá scúbín, agus dochad paint, agus tosaí painteáil isteach mar seo. An bailach ar fad timpeall. Agus béidir go mé ar í cótanú ró chu réid le duna cinnta nach feictú aon chuid gon popar nuachtáin riad. Ach bé neart amach í leis an éana. Agus béirt painte chud ar a chlabín mar seo chomá. Mar sin. Agus tín cinnta go na bearnaí ar fáil líonta seachagaí. Ach tá muid a faoi began ín brú ama, mar sin tá má gala ágáil a fed písín beg, agus má chun ceann spáint chuoi rinne me níos lúthe. Breanú sé cosú le seo nuair tá sé trimí ar fad, agus tá sé go hálan mín. Agus mar a ecinn sib tá héir Páilín beg a chur teachama ans gur féidir bor go airgid a chur seachan. Béir é cúna ála duine cíns fása go sib chur a Páilín beg seo seachan. Céile be sisúr úsáid nó scían úsáid ach tin cinnta ghfuil duine fása líbeh se béanana. Nis, chéadú deile tá muid gáil duine ná, tá muid gáil clúisiní beg a chur réid. Tá hééis an gáthrá seo haingt, sus tín go le féinteáil isteach. Fáin scúbín a ríis, agus péinteáil isteachid. Mar seo. Agus is cuma má héint pána línta, mar bé muid a dhear amach an dhé. Mar sin. Nis tá má gáil tína ágáil fed písín beg le trimú, agus Nis tá má gáil súlíní beg a chur ar a Muicínte. Tá na súlíní speisialta seo fáta amsa, agus is féidir leat a bhí ramúid le beg an glú. Mar sin, fád a scúbín, beg an glú, agus grama síos an sinne. Agus sin cinscoil sé gramí go má láitir. Agus ceann eile, mar sin, agus grama síos chomá. Mar seo. Agus tá má chun shrúnín beg a chur ar a Muicínte chomá, tíadach lína beg mar sin, agus lína beg mar sin. Agus, nis, tá na clúisiní beg a seo gear amach am, agus má gáil teo ramú ar chomá. Le beg an glú a ríis agus a scúbín, chud faoi an seo, agus grama síos mar sinna, agus sin cinnta go se brúta síos bra láidir. Agus an ceann eile, neart glú, agus brú síos a freisin. Agus cámach an Muicín gan na dribbalín beg, mar sin fá beg an íon pipe cleaner cos le seo, chuir timpeall ar do bhéirín mar sin, agus dúna sé cro mar seo, cos le dribbalín, agus an sin fá beg an íon tape, agus gram ar chúl mar seo. Níl táda le dúna is, ach cúpla pína chuir isteachán, agus tá sé dunta. An éasca le duine, san go Fólín Gráinne.